Horas mahdihida sarhutna. Selamat Natal paduahon dihita di damang dok dainang di anggi dok pinaribot. Adorang sota mulai acara pesta Natal paduahon tapasada marohata martang yang nahohom maita. Amin. Hurian nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ima pesta paduahon parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Pesta paduahon on pabotohon tuhita. Yesus do silam hasangapon ni debata. Nuaeng bongot mahita tu parsauran nabadia tu debata. Ta somba jala ta puji ma gowarna. Roma hita tu adopan na mardongan puji-pujian marende mahita. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon, bisar do sada panondang diakan na mangingani tano linggoman ni hamatean. Haleluya. Martangi yang mahita, ale ama nami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem, sai pinuji magoarmu na badiyai, ala naong ditikir ho hami pangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu hodo hami na holang sian ho,
gabe saor muse dohot o, go alalas ni roha dohami alani i, sai jalo maha muliate on ni roha nami, naung tinopotmu marite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puriani Tuhata, tangyo hamuma patit ni debata di pesta Natal padua honon. Ima nata surat di 2 Korintus 4 ayat onom, pengonom mahatana. Hai debata, namandokon marsinondang hatiuroni, sian haholomoni, ibana do patiuron rohanami, pabisar parbinotohon di sangat ni debata, na di bagasan bohi ni Kristusi, ido yang go sahatna, atong rap mangido gogo mahitat siat Tuhan debata, laho mangulao na hombar tu patit nai. Katopo tima dosata diadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Jala ama para siroha. Dang lomo roha midah hamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikon dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbahen na upangido hami. Sai sundati madorum-torum, asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot uhasasan ni dosa. Satok kindo huta di koko. Alai papumupungoku maho. Marite muse marite hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku. Huta bunik hon bohiku satokin maradopoko. Alai marite hite dengan bahasa saleleng-leleng na. Hasiaku goho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Hata di debata nagabe turpu epistelta di hari pesta Natal paduahon sadarion. Imanata surah di Pesalmen 145 ayat 8 sahat rodi ayat 10 tolu. Tajahama marsikat sori. Partalup jala parasi rohat do Jahoba. Lambat do ibana tarimas jala pardengan basa bolon. Pardengan basa do Jahoba di saluhutna, jala dilinggom asini rohana do jadi-jadian na sudena. Mandok moliate masude jadi-jadian mutuo, ale Jahoba, jala dipuji akan naniasian mudoho. Ibaritahon nasida do hamuliaon ni harajaonmu, jala diparhatopot nasida hagogoonmu nasumurungi. Laho pabotohon tu jolma manusia akka agogoan nai, dohot amuliaon ni harajaon na nasangapi. Harajaon ro disude aka saleleng nileleng na do harajaonmu, jala panggonggo mumionmu ro disude aka sudut. Ido yang go sahatna, martua do akan natumangion natani debata, jala na upepsa. Amin. Tidak ko maha porseotai, songo nahina tidak ko nidongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ditubuhan ni si Maria, naga-bega sia tondi parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumon ni silatus, nama tetar paja do ibana dia pinar silang, natua dubano toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, lahul tutus yamun de debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mulak sogo tutano on, mahu malak na mangolu dohot namate.
Au porseya di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia daina mando, mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate, dohot yang huluan nasora sudah. Amin.
Diuduti musik kor sola gracia.
sunggul-sunggul manang buah-buah tuhita. Ima, di hari Minggu tanggal 20 Desember 2025 di Patupahuriata do parmingguan songona somal. Jala ima parmingguan parpudi di tahun 2025. Suderuas ni huriata asa mandohoti parmingguani songonima sunggul-sunggul tuhita.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita manginang. Jala selamat hari Natal madihita saluhutna. Amanginang barita nauli di pesta Natal diobason nenet dosian heber biddu sada mamuka sian ayak sada sahat ma tuaya topat sonon ma didok disi. Jot-jot jalaragam na jolo pambahena ni debata makulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi. Alai diaka arina parpudion, dipakulingi dohita marhite sian anaki, ibana do dipabakit gabesitean parluhutani, jala marhite-hite ibana do ditopa aka hasiangani. Silam ni hasangaponna doho suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na margogoy na marhagogo oni jaladung di patupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni guarna ma tinean nai na mengatasi aka suru-suruan. Songonido surung ni hasangaponna martibakon na sida disido sahatna amanginang. Amanginang di na tapatupa pesta Natal paduahon di bagasa tikyon bohado amanginang prasaata dung marnatal hita di tahun 2025. Molo di huria oma Natal na parpudi. Molo adong nakarejo di instansi pamareta manang di swasta adong dope Natal piga-piga nari nalaho siado pammu. Alai molo di suku kita taringot tu Natal olo do madok kita lam tumua hita olo madok bohasa ate lam matua au lam moru las ni roha Natal. Arong dosoni amanginang ai bohasa ate na roha. Kalau sudah semakin tua ai songon nahira hurang hatop marlojong ro tu gereja marlojong ro nalaho marminggu. Allah sai jojot hita makilala lama tua hita ay buado na yang ate songon na biasa aja do molo di bereng humirdop pirdop pohon natalon anu nga biasa be dang adong benaso biasa ta bereng di garejon ne nang pe mulak mar minggu mulak mar natal na tuari sai gudang dape namar foto di pohon terang na humirdop pirdopon. Memang amang inang sipata boydo humurang las nirohatta Natal ala sipata Natali masuk dang sia debata tu bagasan ngoluta alai bohado tabering di bagasa partikian noengon nunga siap portibion na masuk tu bagasa rohatta ubahe sipata mangorui las nirohatta di tiki mar Natal hita ganup tahun ganup tiki. Aku boto hamu akainang. Sopak dorong tersinggung kamu alani dress code mu naon. Adong doran hal tersinggung alani dress code. Holan alani dress code tersinggung. Jongjong panitia Natal. Hola patupaho gaba-gabao sobinoto songo dia lo janasida. Alai dakola lo janasida. Olo dosi pata terjadi di si akka persoalan sautik. Diaka yanakon. Marnatal songonon molununga dingga karejona
molo diingot na tua-tuana, las dorohana manongos, akasi tongosan na tuhuta. Sadok, molo adong di sakuna, molo adong na di ibana, songot tadda na mga rato ibana, mananga hape ikotongosan na do, alay ala humurang si dabu-dabuan na, dang manongos ibana pe madok ma, songon nagaledo hilalabahin na, dang boy hutongos mananga hatu natoraso. Mananga kanatoras pe madok songoni, ay bon na sonang ngali do ate taunonin na, say ngali ala boha, imada, amasuk anatal padua hot tanggal 26. Somar narodo pe tongosan niaka yanakon ubahen na humurang las ni rohaku. Jala tabereng maamang inang sa diagodang halo jauta di tahun 2025 on taringot tu pangaradeo tu natal. Loja panitia mangarade saluhut aka perayaan natal di Huria. Mulai sian natal sekolah minggu kategorial. Dohot aka marga-marga, dohot aka parsaora di luar nata dahoti sasitongna iko madoma dia di bagasa rohata iko lam takas mania kita manada Yesus Kristus nang tubuh di portibion nang tubuh manobus dosa di jolma. Sotung do marnatal hita nunga 3 hari hita marnatal holan hepeng tanah habis ai bulan Desember, bulan penuh yang paling banyak pengeluaran di antara semua bulan. Todo ya kainang asing ni bulan ni parsikola. Ala hampir bulan Desember, anggoa hampir bulan Desember, rata-rata bulan Desember adalah buang pengeluaran moloni dok ni akadongan, pengeluaran ni bulan Desember, pengeluaran ni akan nasi panggaron. Akan nasi panggaron. Masukna dang palari kotian alai iko keluar, asing mana sikola. Sadia godang hepeng tahabi solam mangarade natalon. Sadia godang lo jahita daging ta. Anggona di huta molo marnatal. Molo di kotau kita kamar natal tokido jam 10 jam 10. Molo di kuta marnatal naposo remaja iko jam 1 jam 2 mulak ibana mulak. Ala liling mungkin roh. Loja mangarade liturgi, loja mangarade drama atau musik. Di aransemen sedemikian rupa, sedemikian cantik, alai dao Yesus siap bagasa rohana, dang ditadda manang holip, Yesus sian ngoluna ala boha, ala sian portibiodo ibana memasukkan makna Natal dalam kehidupannya. Alai sasitong na amang inang, sadia loja hita, sadia godang napakaluar ho biaya di natalon, dohot aka pangaradeo, dohot aka na asing, ikosongoni manyan lam takas, lam tada Yesus Kristus di bagasan parnguluata. Ido ubahen sotung luango kita manginang, loja hita marnatal, loja hita bakal luar hon aka tenaga energi, tetapi Yesus yang kita rayakan sebagai juru selamat dunia, juru selamat kita semakin jauh dalam kehidupan kita. Jala boy do mangarimangi hita manginang. Loja au, loja panitia, loja akapadita, situa. Bohado tutu. Hutadda do Yesus. Apakah aku mengenal Yesus yang lahir itu? Jangan-jangan hanya hedon yang kami rayakan dalam perayaan Natal. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Molohu parohaho dison rata-rata do akan natumua na romar minggu mar pesta Natal. Molohu suku kamu amang inang. Molo naung mar Natal hita. Naung mar pesta hita. Atar ahama satu kata, apa satu kata yang boleh kita katakan, yang boleh kita gambarkan tentang Yesus yang lahir itu. Atar ahama dohono tasakata molo nunga porsea hita tu debata, nunga marnatal hita nunga tapesta honon hira ahama hata na tubu, sian pakko basyota sian nalelengi sahatu tikin wengon. Molo aka naung hea di pamalung debata sahitna
dohonon nama bahwa Yesus itu adalah penyembuh. Kalau amang ini dalam masa-masa sulit, pabor hato nakayanako to parsikolaan, manang diakan na mamulai aka usaha di ganup usahana, alay ditiki martangi yang ibana tu debata dohonon nama, dung di dege debata tang yang nai, bahwa Tuhan betul-betul menjawabnya. Dia akan mengatakan bahwa Tuhan itu adalah pertolongan bagiku, nama ngurupi au. Adong nama do debata na basa, debata si palua debata parholong roha di bagasan parngoluku, hobar tu hapor siaon, dohot hobar pakilalaan ganup hita marsada-sada amang inang. Ala memang ditik kita tada debata, boydo ditiki di jupang hita akalas ni roha, dohot di jupak kita arsa ni roha, di patuduho debata dirina. Dan inilah dinamakan momen of tremendum, yaitu momen-momen perjumpaan kita dengan Tuhan yang tidak mata dengan mata. Jadi sudah kita merasakan momen of tremendum, yaitu perjumpaan-perjumpaan kita dengan Tuhan. Mulu mari denakin PSA donak kita he. Susah ngomongnya PS. Manangah HP tahu guarnai. Molo adong nakin merasa, kalau ada merasa, saya merasa lagu mereka itu membuat saya bergetar. Adong do naki kubereng neng martopak. Ale martopak maka lalu martopak nakin. Molo sudah naki martopak maju tunasida. Yang mau saya katakan adalah, adong do memang momen-momen seperti ketika kita mendengarkan pujian atau ketika kita mendengarkan khotbah, kita tahu kita sedang memuji Allah dan kita tahu debata sedang makatai di bagasan parnguluata dipicang di paingot tita marhite aka edde nang marhite aka jamita omma momen perjumpaata rabdoho debata. Nang molo targogot mabiar hita na tongon mangulahod dosa nunga sala au Tuhan nunga huulahon naso hinalomohon ni roham jala mabiar hita. Ini adalah momen perjumpaan mengingatkan kita bahwa kita telah salah di hadapan Tuhan dan kita merasakan bahwa Tuhan menegur mamicak kita. Kan itu amanginang kita merasa agung mulialah nama Tuhan. Ketika song leader, ketika pemusik menyanyikan, memusikkan mainan mereka dengan begitu baik. Unang moru las ni rohamu ina kami sate do sola gracia te. Hamu pedingga do na kimaride. Ya martopa petaho. Kan kita merasa agung, merasa mulia ketika para penyanyi, para pemusik, para pelayan, pengkhotbah, penatua memerankan peranan mereka dengan baik. Kita merasakan, oh Tuhan debata, bahwa Engkau benar-benar mulia, agung namamu. Molotiki salah hita manoputi dosa hita marhite akaparageda taboto nahumura kita maradopon ibana. Kita merasa kurang dan bahkan kita merasa sedih. Kita merasa bahwa sedang dipicang, dipaingok debata hita di bagasan parnguluata. Jadi sotung di doko kamu amanginang dak kiamak katai debata maradopo kamu alai makatai do ibana ganup perjumpangan nasoboi taida mata dohot mata. Alai nang pesongoni amanginang unang salah hamu manadda di batatai. Ala adong do songonon na manadda di bataon ala ditiki martangiang ibana malum ibana siap parsahiton nai gabi porsia ibana. Alai kambu mamu sesahinon. Kambu mamu sesahinon. Dung kambu sahinon. Atau ya mak. Tang sitok kapede bata. Ai ditiki martangiang au tiki porsia au ti ibana ala malu mau alai nuaing ugogo targogo tau. Uposi sahiton. Lakso ditangihon. Lakso di begede batado tangyakon. Mundur teratur maibana. Adong dosoni amanginang diakan nama kaporsiai di bata.
Mula dong nama kaprosya di bata apa roh kamu kadong atai nunga marpungu ibana di punguan sola gracia di punguan ina kamis na burjuak yaon na burjuan sampai gajang burjuin airang binoto binwangi dia songoni matangyang na songoni maibana molo mabigi jamita mabigi merjamita pada jangan ribut kau pendeta lagi khotbah. Hudul ho, tongapo hudul ho. Alai entah kemana sekarang dia pergi kita tidak tahu. Mubah porsion na ala holan sabola saoti do ditada taringot tu debatatai dang sude ditada ibana taringot tu debatatai dan mungkin saya amang inang tidak akan sanggup memahami bagaimana itu Allah hadir, bagaimana Allah itu memberkati, bagaimana Allah itu bertindak dalam kehidupan kita. Akan tongon menghadapi si tahun di tahun 2020 limaon dohot aka dongata na tongon menghadapi aka hamolon hasusaan na di tapanuli tengah dohot aka na asing molo somuba doha porsion na ala ni si taonon na masay dok molo somuba doha porsiota ala ni liku-liku kehidupan. Molo somuba doha porsiota ala ni PHK hita ala yana tokta akatakang-takang dasida dang muba hot haporsiota nang takas mahita manada debata di bagasan parnguluata. Di sada huta kisah supi adong ma sada huta namar kuar-kor saluhut aka pangisi ni huton nama pitung. Satabia manginang molo hudok nama pitung dang madokon pabuahon hahurangan nasida atau membuat mereka ini adalah paling hina. Hanya ini ilustrasi. Di sada huta adong nama pitung sudah hutai, sahutai. Jala dibaritaho ma tu hutai naro raja nama boan gajah mamulus gajah siakutai. Jadi di nama mulusi raja rabdohot gajana didok matu hapala kapung didok ma ro panggom-gomi marsogot ala dakyada pe mamulus ya non gajah roma hita asa tatadda gajah. Beh angguai korodo bah oddo pehearo raja apalagi di boan ibana gajah nang ngapenasara nau songo dia mana yang gajahi Roma rajaon di buah magajon Roma akka sahu tahun na kebetulan mapitung di tiup ibana ma itu mana magajo puji Tuhan nuaing ngahutad da begaja molo di suku kedua nau itada hodo gajah iboto hodo sodiaga nunga be ala molo hutiuk nakid daging nai dang tartio pau nabel ga gajah nina molo mula kan nau sonni molo di suku nau apa itu gajah itu adalah sesuatu yang paling besar adong mana maniop gading na ditiopi mana gading non di tol toki mana keras didok di mana? Salah kau. Gajah itu bukan besar. Gajah itu seperti paralon yang keras. Ala di tiopi mana gadingna? Daong. Belgadu gajah. Nasodo gajah ina. Daong nasodo ina. Martok karena sida muse. Roma mana dong muse ina. Di tiok ma pinggolna. Di tiok pinggolna. Au pun salah kau. Tadado hamu ama-ama. Dakya hamu mamiar borasina. Ay boha. Dukutio naki gajai. Tarsongon aduri do. Boy mangeo leo libana songonon. Salah do hoin na. Dang tohoi. Belgado naki kutio pina. Daong. Adong mamuse maniup. Ada tena sono-sono. Oh berarti boto ingot tamu do. Adong maniup. Salah do hamu napa tolu. Anggo gajai tarsongon ulo doi na boy maneo-meo.
Alay ulam belgai bana, maribulu imana, molo ulo dang adong ibuluna. Alay yang goon, adong do ibuluna ina. Atar buhadon. Merbadai manasida, marsol manasida, taringot tuga jaon. Sude madok nabi notona. Tikos do nabi notona sidai, alay dang tikos hasaluhutan. Ala holan nadi hilala nasida do gajahi. Jala tikos do, semua yang mereka katakan itu adalah benar dan itu akan menjadi pegangan dalam kehidupan kita. Mempercayai Tuhan itu juga tidak boleh sebelah-belah, tidak boleh setengah-setengah, tetapi seluhut. Berek kamu mah amang inang. Adong dona soboi tapi kiri di bagasa parngoluanon, alai boy di patupa debata, dan inilah namanya Allah yang transenden. Dan sekarang kita merayakan Allah yang Immanuel. Jadi ido amang inang. Dang sai suhat-suhat parbinotoan nata taboto, gabi suhat-suhat ni haporsiaw ni akadongata. Godang nai taringot tu ulau ni debata na sota atusi di bagasan parngoluanon. Ubahen unang mubarohata maradopon ibana. Atar sohonima sasitong na surat di Heberon, di paingo do huria Heberi, ima akana porsea halak Heber, halak Yahudi, di dok do nasida. Hamu aka halak Yahudi. Aina jului kan nungaroa kapar barita na uli to hamu. Saya manungguli haporsiamu, jala ditiki ropar barita na uli i, heado di ingotamu, di hatahot tu si, adong baga-baga, naik koro sahalak si palua tuhamu, ima Tuhan Yesus Kristus, saya didokon akapanurirangido, bahwa akan ada masanya, akan ada waktunya, seorang anak akan lahir, yaitu Yesus Kristus, alai halak Yahudi, dan porsea nasida, diaka, hata baga-baga napi nasahat niaka panurirang di bagasan parnguluan nasida. Jala didokdo nunga dipabakit be ibana gabe raja jala ibana napaluahon hita sia dosa jala marhite ibana manopa langit doho tanoon. Bahwa Allah digambarkan Yesus Kristus yang telah lahir ini, yang kita pestakan hari ini, tidak hanya semata-mata memberi makanan minuman alai lobisian nata atusii, ditopa ibana langit doho tano, doho nasa isina. Bahkan dalam Yohanes dikatakan bahwa dia adalah Tuhan dan dia adalah Allah. Nama nopa gumonggom saluhut langit doho tanoon. Ido ubahen amang inang. Molo didok surat ni mungkin apostol Paulus tuhuria Heberon paingoton nasida unang besai mulak tupudi alai ingot ma debata nak apa tuduhod dirina tuah kapanurirang dohot baga-bagana tuah kapanurirang ima Tuhan Yesus napa luahok kita sia dosa dohot nama nopa langit dohot tanoon. Hurian itu hatta memang dak kadudua kita huaso ni debata. Sederhana saja. Moladong dison akapetani nanti tidak ada nakibana. Sederhana saja. Diboan bibi ni manang kacang majodo honokku di bawah bibit ni kacang di suan ibana di ordang tanoon dipamasuk bibit ni kacangon holam mulak ibana sogot mulak ibana sia sogot sian haumanai sia ladang nai 2 hari nunga pitor majukit di jujung tanoon ari patoluhon nunga mulai keluar be kacangon manang dohonom ma kecambana. Hape holam modum dohita jolma. Dang taboto songo dia. Tubui. Kita tidak mengerti bagaimana Allah bekerja dalam kehidupan kita.
Bere kamu ma amang inang dakya taboto songo dia debata dalan na nalaho masu hita sehat tamu HP sasitong na marsahi-sahi do. Di patongo tuhamu akka jalapalan nalomak. Di pasisi siak kamu akka parmaraan. Kita tidak tahu bagaimana Allah bekerja dalam kehidupan kita sehingga apa yang tidak dapat kita pikiri dan kita selami ini adalah kemurahan dari Tuhan untuk hidup kita. Dan sekarang kita merayakan Allah yang Immanuel. Allah yang bersama dengan kita. Yang betul-betul bersama. Tidak di samping, tidak di belakang, tidak di depan. Alai nuaeng nung ngabe rap hita, nung ngabe rap hode bata, nalaho si paluang ulum, ima atong nagabe haporsyai di bagasan parngulamu. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Molo halak batak kita, totu sahali unang pola maila hita halak batak kepada orang muda. Nangpe, adong do memang akka hasomalan, adong do akka turi-turian ni halak batak na hurang denggan. Jamala mauliate may nung ngadikat be marhite barita nauli. Tarsongon upasa kodo. Alay mo lido ko malo biasa halak marupasa cakep ina do kamu ajo cakep bahasa Batak piao. Ay unang asa Holland bahasa Indonesia na cakap-cakapon. Nitaba hautoras baen sopo di balian. Ina kami song nasisip. Sahil nitaba hautoras bahesopo di balian, naburju marnatoras, ikut dapot parsaulian. Nah hudok di siang manginang, dang sude akka turi-turia, dang sude akka hasomalani halak bataki, nama ralo tuhata ni de bata, alai tabereng maamanginang, adorang pesoro barita nauli, sebelum Injil datang ke tanah Batak, orang Batak kalau dinamakan tentang orang tua, itu hormat, itu manut, tidak boleh ditawar-tawar itu. Alai, akana sodenggan, akana maralo tu situ ni haporsyota. Tabolok kodoi, tatinggal hodoi, unang be say mangihut tuhita. Itu karena menginang apalagi nang di parseraha kita, apalagi nang kristek kita sadia leleng, tak tinggal hodoi. Ala memang huria di Hebron, ala Yahudion, nung ngaporsea nasida tu debata, alai say marningo de penasida, aturan-aturan keyahudian, taringo tu pelean, taringo tu patik, taringo tu korban persembahan, doho taringo tu haporseaon, nasopola mangihuton, nasopola pamasukon Yesus Kristus. Bahkan dikatakan Yesus ini seperti tidak apa-apa-apanya. Bahkan utibodoina pangkat ni malaikat daripada Tuhan Yesus. Alai dipaingo ma tuhuria akahalak Yahudi bahwa haporsyota situhuni haporsyota ikon kristosentris harus berpatokan kepada Tuhan Yesus Kristus. Ido ubahin namanginang apa yang tidak kata Tuhan Yesus dalam setiap ajaran kekristenan, dan kita katakan itu HKBP, kalau itu tidak berpusat kepada Tuhan Yesus, dan kita tidak akan membuat itu sebagai ajaran. Ido ubahin adong do guarna hita dogmani HKBP, dan kalau itu tidak pusatnya adalah Yesus, maka segala ajaran itu adalah salah dan tidak boleh. Kalau ajarannya tidak tentang berpusat kepada Tuhan Yesus, maka itu adalah salah. Kepada orang tua yang hari ini akan membawa anak-anak ke dalam baptisan kudus, kira-kira apa yang mau kau ajarkan kepada anakmu sehingga mereka mengenal Tuhan Yesus? Mungkin dunia ini mempertunjukkan dunia sekuler. Mungkin dunia ini menunjukkan bahwa siapa kau, siapa aku.
Mungkin dunia ini menunjukkan kepada kita bahwa tidak perlu lagi beribadah atau berdoa. Alai hamu akan atoras. Ajar homa tu ibana Tuhan Yesus Kristus. Asa gabe burju ibana. Dang jupang ibana hapor siaw napolin manada Tuhan Yesus molo so diajar ho kamu. Ido ubahen si pata akayanako manang sudut na poso. Kalau ditanya siapa itu Tuhan Yesus, ina. Sona liling, ina kan. Dipagajang, ina. Tapi ala soya tusi do. Ajarkan dia Tuhan Yesus. Supaya ketika orang bertanya, siapa itu Tuhan Yesus? Sude madokon akayanakoti. Dia adalah juru selamatku. Dia adalah kehidupan kekalku. Tang pola gejang-gejang. Hola di botohamu. Ibu tahamu ditehe au porsea. Holat taboto au porsea ditolu ponggoli bai masih tuh ni ha porsea ni Kristen. Ima ajari podai tuaka sudut no poso. Selamat hari Natal. Amin. Martangiang mahita. Jahoba debata amanami madok mauliate dohami tuho Tuhan. Di pesta Natal napa dua honon. Di paingoto dohami. Taringotu hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Ibana dona tumopal langit tano, ibana do sipalua, jala ibana dona mangaromo tihami, alani Tuhan. Ikon hot haporsion nami, dang muba-uba, unang be, mamereng tu siamun, mamereng tu pudi, alai, Yesus ma, halo putih hami di parangguluan namion. Huboto hami do Tuhan, boido sipata, Dao Yesus sian akah somalan nami. Alai marhite turpuk sadarion di paingok mahami. Asa naung pinatupani Yesus di bagasan ngulu nami. Sai matoros ho paingot-ingot nami. Patubuhon hapor siaon pakirimo kami saliling di tanah ok kami. Tuhan Jehovah debata di pesta Natal sadarion. Homa namar gogoy hon hami, molo gale hami. Molo marsahit hami pamalu pami, bahkan lehod du hami hasabamun. Asa sabab pami manaon sadia liling nahi sahiti di pamatang nami. Mola dok kami namasihol diaka sirokap ni todi diaka dakdanak nang parkarejoan. Doh niaka ragam di pasu-pasu. Di pesta Natalot Tuhan. Say asima roham di hami. Say tangihon ma tangiang nami. Nang diobasot Tuhan, patupaw namin padidiyon na badia tuwa kaya nakon ni ruas ni huriam. Margogo maakan atoras mangajarhon Tuhan Yesus tuwa kaya nakon nasidai, asa manada nasida Tuhan Yesus di bagasan parnguluan na. Mauliate madiho di bagasa Yesus Kristus martangnya kami todo pamu. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Jesus, we
Laeng sahat mahita tu padidion nabadia, marede hita sian bukwede dung ayat 2 anon jongjong mana toras nalahoma buadak danak tu sididion. Martangiang mahita. Alia manami na di Banua Kijang narodo hami tujo loma boan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugoi manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama boan atong
Ale Rapa Jerome Halomoan Sinaga, Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama, dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guarni to di porbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho di bahot mon tu harajaon di debata, olak nion ro di saleleng di lelengna. Amin. Ale Griselda Clemencia Siregar, Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama, dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guarni to di porbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho di hawot mon tu harajaon di debata, olak nion ro di saliling di lelengna. Amin. Jongjong ma natoras, martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga jongjong ma sude ruas ni huria. Ale debata ama nami na di Banua Kijang, odo haroroni saluhut sileho-leho na denggat doho na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asaho parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni sileho-lehom mito hami, asalam kirkir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Kijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malom ni roham di Banua Tongosong na di Banua Kijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togyo tu pangujunan,
palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu ton di munabe. Selamat hari Natal madihita amang inang di soma hita marsi jalangan mengucapkan selamat Natal huhut tu natoras nang maboda dana tu padidion dabadia.